Hace justo un año realizamos una propuesta en los cuatro ayuntamientos de nuestra comarca, de Esquerraldea, de margen izquierda, para crear un albergue mancomunado para las personas sin hogar. La propuesta fue rechazada en los cuatro ayuntamientos, con diferentes argumentos por parte de PNV y de PSE. Orain dela urte bat, eskualdeko lau herrien artean etxerik gabeko pertsonentzako aterpea martxan jartzeko proposamena lusatu genien lau udaletzei. Proposamena baztertua izan zen lau udaletan arrazoi ezberdinak erabili zituzten pesoek eta PNVek. Ehatze bildurentzat nahikoak ez diren konpromesuak hartu zituzten zestaoko eta Santurtziko PNVek. Urte bat pasata gero, bereien konpromesuak ere ez dituzte bete. Portugaleteko pesoek proposamena baztertu egin zuen alternatibarik e, jarri gabe eta barakaldon, baldintza duinak ez dituen eta arazoa konpontzen ez duen polikiroldegiko gela bat irekitzearekin nahikoa dela sinastarazi nahi digute. Gainera, proposamena, neguko hilabeteerako eskaintza da soilik. Duela gutxi lan mai bateko abiaratzea, bultzatzea eskatu diegu lau herrietako alkateei, lau adel, ula dudaletxeek eta beraien alkateek, alderdi politikoek eta arlo honetan lan egiten duten elkartek osatutako maaia proposatu diegu informazio elkartrukaratzeko eta gure herrien kaleetan bizi den drama honi interbideak bilatzeko helburuarekin. Ez dugu erantzunik jaso. PNVk eta PSEk ez dute arazo honi interbidea aurkitu nahi. No hemos recibido respuesta alguna a la propuesta de mesa de trabajo que hicimos desde Euskal Herria Bildu. Pero aun y con todo, desde Euskal Herria Bildu seguimos defendiendo la necesidad de un albergue para las personas sin hogar. porque creemos que es completamente necesario en Escarraldea y en el conjunto de Vizcaya. Y si el año pasado pasamos una noche en diferentes cajeros automáticos de Escarraldea, hoy pasaremos la noche aquí, frente al Ayuntamiento de Santurci, en la calle, para dejar en evidencia que por mucho que se empeñen en ocultar el drama que supone que personas vivan y duerman en la calle, este drama existe y a este drama hay que ponerle solución. Sí, además, el pasado mes de octubre hemos sabido... Eh, que 157 personas duermen todos los días en Vizcaya en la calle, se ven obligadas a dormir en la calle, de, de esas nueve eh, tienen que dormir en, en Baracaldo, eh, tres de ellas en Santurci, dos en Portugalete y creemos hay indicios de que otras dos due, se ven obligadas a dormir en la calle en Sestao. Hace tres semanas, además, eh, visto que la situación se repetía y que no se le daba solución, decidimos en los pueblos de la margen izquierda, Santurcio y Portugaletes, Estado y Baracaldo, trasladar a nuestros respectivos alcaldes la necesidad de crear una mesa de trabajo en la cual eh, la propia institución los diferentes partidos políticos y, y otras asociaciones que trabajan en este sentido eh, tomasen parte para buscar la, la mejor solución y a día de hoy no, no hemos recibido ninguna respuesta. Por lo que desde H. Bildu, algunos concejales y, y gente del entorno, eh, como hicimos el año pasado, hemos decidido dormir esta vez en la calle para para denunciar esta situación tan injusta y reivindicar que la margen izquierda necesita un alberga.